Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb mus saib teb dib teb taub ua ke nawb. Cov no yog teb dib na, lawv khawb qhov no ces cog dib rau hauv no. Ho cov quav nyab no tsis tau khoom pua na, maj maj hlais nplej tsis tau khoom pua, twb cog tag rau hauv lawm mam tuaj pua tom qab na. Dib twb tuaj tshwm ntawm npoo av zom zaws lawm. Peb sib cog mus saib ua ke na, hais tias ua dib ua taub ua li cas na. Cov daj daj puag tod ces twb pua tag lawm, ho tshuav sab tom no tsis tau pua. No yog tus kwj hoob dej na, khawb kwj hoob los hauv no ces nqa dej ywg xwb thiaj tsis sab. Lawv, nej pom ua teb dib teb taub li peb ua, twb tuaj tshwm ntawm npoo av no lawm na. Kab tias lub 12 hlis ces tau de lub cov dib no na. Peb sab no, cov no yog taum na, twb yuav zoo rau nreeg lawm. Plhis nplooj taum zom zaws lawm, tsis ntev ces tau noj lawm na. Cov neeg mas sib tw ua teb zom zaws xwb nawb. Nyob rau peb sab zos no ces hlais nplej tag ces cov niam txiv kwv tij neej tsa sib tw los mus ua teb dib teb taub li no hauv liaj xwb na. Ob peb hnub txog lub caij dib txi txi mam rov qab thaij rau peb saib dua, kom nej thiaj paub tias cov dib peb ua no txi npaum li cas no na. Tuaj ntsuab xiab mos nyoos nyoos xwb na. Zoo tiag tiag, ua tej dib mas ua ntau tiag tiag li. Qhov no yog rheeb quav nyab na, muab quav nyab coj los pua rau twb cog tag lawm tab sis maj maj mus hlais nplej ces tsis tau khoom los pua quav nyab na, cog tas mam li hlais nplej tag mam los pua quav nyab rau na. Khwv kawg li ua tej dib no na. Muab thaij li no rau peb tau saib xwb nawb, hais tias peb ua dib ua taub li cas os, es peb mam sib ntsib dua nawb.